الحمد لله وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى: والإيمان بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم للمذنبين الخاطئين في القيامة وعلى الصراط ويخرجهم من جوف جهنم، وما من نبي إلا له شفاعة، وكذلك الصديقون والشهداء والصالحون، ولله بعد ذلك تفضل كثير في من يشاء، والخروج من النار بعدما احترقوا وصاروا فحما. Aqida 16 ɲa ni ke kundu o ga rono a noxon ŋa. Gelli al-Imam al-Barbahari kitaben ŋa. Al-Imam al-Barbahari, a di ɲi o do ko, o ga ɲi rono a kitabe ke noxon ŋa waxati ke be koni. Al-Imam al-Barbahari tuwano mpo xore ndu banan be ya ni. Sere kundun pe. Sere xafe a sankunten ga soron ŋa. Sere ya ni a kafini sawana siru, sawana siru dallanto ɲa yi. Bawoni a ri hijira n xarnu naxatandi noxo ɲa yi. A fanqeya sunnan danŋa, fanqeye be tarixu ngumun ga sede a danŋa ni tay. Bawoni a ga da tora be kita a noxon ŋa, ken tora ɲa sababu ya ga kalla, ay ko a muxunte ɲankara. A ga ɲi wurno toɲoŋinda torondano ŋa. Idan, al-Imam al-Barbahari, rahmatullahi alayhi, a da ke kitabe wallafi kudo na foɲa sharha, na foɲa bangandi, a ga ti kebe danŋa sharhu sunna. Ganta wo ga na ti sharhu sunna, katto ga rono digamen noxon ŋa, labudo na ke digame labandi. Gannin ko yigir kitab gebe de bari, al-Imam Ahmad bin Hanbal yimme de kitaben de bari, a toxo ŋa ni as-sunna. Har fotana ga yimme de bari, a toxo ŋa ni sharhu sunna. Are men xa Abdullah bin Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahimahullahu ta'ala, hada kitabe ken me de bari. Sere tana ni do kumbe ni de bari, sere ga ti ni danŋa sunna. I muradin de manne ya sunna, ken dingira di, al-Imam al-Barbahari faga de ken ɲa bangandi kitabe ɲimme ŋa, a ga ti sunna ɲaana silamaxu, silamaxu ɲaana sunna ŋa. Bi maana i kun muradi ŋa waxati ŋa ga na ti sunna, a do surun ga kebe famu sunna ŋa wacca i ntaxa bana, i xo i kun muradi ɲi do al aqida. Voilà. I kun muradi ɲi do ke. I ga na ta sunna, an ga na terinka ga ti sharhu sunna, a do gello nan gir kitabe ke yimmen do sasa na xaŋa, o ga digame kebe su xara, an da famu, an da famu nanti aqida ŋa noxon ŋa, mangara famu nanti fiqhun xa ya noxon ŋa, mangara famu nanti jikku sirun xa ya noxon ŋa. Idan as-sunna, yani, mafhum kamil jiddan. Xo bane, xo o ku ga kebe famunu kalima ke noxon di. Ken ɲa na al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, aqida tammun do mana, wa, tonto 16 ŋa, aqida be a ga da bangandi, ken ɲa nanti wal imanu bi shafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu'minin nan tonŋundi ti faaren xanjone. Ken aqida ɲa, aqidatu salafi salih. La aqidatu salafi salih, o nda ke kuma ndanga, ma xatita nda famu. No, amma famu, o nu do koni, o nu do aqidatu ahli sunna wal jamaa. Aswan. Bukatu kuma da ahli sunna wal jamaa. Lanno gana ta ahli salafi salih, anna maxa daga famu nanti, gannin ko ɲa aqida ne ke. No, fofo gana sunna ngume ɲa gel daru malenki, a su aqida ne ke ay, nanti annabi a xanjondina la har. Ke digame xa kundu sasa. Ke digame ne tonŋu ɲa yi. Annabi ya xanjonde ni lil mudhnibin. Junubu gasano nda, sere be ni ga da junubu ni ŋutu duna. Al khati'in, sere be ni ga da, awa, Alla kuta. Arabun xannen noxo, a do sariya ke xannen noxo ŋa, al khati', a do al mukhti', inta bana. Al mukhti'u, ken na futundana ɲa. Fulan akhta'a. Fulan a futundi. Fulan mukhti'un. Aw, o ni ken ko ŋa do, sere ga na bahsu deber mas'ala ya. إذا تعرض لمسألة علمية في الفقه والعقيدة والأخلاق وغير ذلك، a ga ma gamu sahaba ŋa, o na ti akhta'a fulan. Ken na al khata'u, futunde ɲa ni ke. Ken na a kaman na wona tara mukhti. Allah ma fofo ko ke kaman xibaare no Qur'an. Annabi ya hadise nan ci fe ken kaman kamma, nanti sella ga na ɲi ken putundana. Yonkini batana ga fesu. Alxaali ɲaagani ma hakimu ɲaagani. A ga durxoto a su. A ga dina xana ɲetu na baxsun dabari na murundi. Xa xosile futundin suma baraji bane ga sahada. A ga na sahaban kita baraju filli. A ga na futundi baraji bane. Janka tuwana su ga durxoto no dina ke na xonga. Ga durxoto ke jokko Allah kannen xaya kamma. A ga tongu murunu. A ga na erreur debere a ga na futundi. A na famu. Adi futunde ke di mo xosu. Baraji bane ken timante ga ɲana danga ya ga ni durxoto ye ke do Allah kadde ke baraji. Amma al khati. Wona ken ko ŋodo ko al khati o ken ko ŋendo al usat. Allah kutano ɲayi. Alladhi yata'ammadu al ma'siya. Sere be ga Allah kute lagana na tew na a dabari. Allah faga ti kunya, wala, la ya'kuluhu illa al khati'un. Amata al mukhti'un. La. Jahannaba ke be ga ɲama xan kutunu. A ga ti xiyama ko tanga ga di awa, ti ndumba dungu ku be ni ganu nga ga di ko al ghislin. A na famu, farendo motendo tiye ɲaxaminten ga me ya, soro be ni ga jahannaba no ko, i xa ga biren ti kenga, kamanen ti kunga ti la ya'kuluhu illa al khati'un. Koni na khati'un, sere be ni ga tewnu nan la kuta. Sere be ni ga ɲa tewnu al khati, i na ti ken na al khati'a, ken pata al khata'u. Ken pata khata. Ken na khati'a ɲa. A na famu. Xo Allah ga ko subhanahu wa ta'ala no kutan Qur'an ke no xunga. Alladhi soro ku be ni ga la kutana. Wa ahatat bihim khati'atuhum. Ulaika ashabun nar. Seren be ni ga, wa ahatat bihim khati'atuhum, khata fe. Walihada la budda xotu ku filli. Woni bagumeya, inta bana. Khati'an dun ko nun na sere be ni ga tewno na la kuta tabaraka wa ta'ala. Yo. Faren say be ni no. Fare ŋumoto nun no xonga. Soro ngay. Kunna lankutano ɲa. Kunati wa faga tun kunya la lankutano. Sere kute, sere futundi a kute. Ken peta lankutano. Na. Walihada wara tatna hadama da mo faba lankutano. O faba hadama lankutano fe. Limada? A futundiya. Fo a simma foya, ma simma kiɲe na xeba kiɲe no ngara fo simma foya fatike. Khalas. Tayyib, ken pati wara taxatina yelli sere ga na tandanga. Ban Allah dal tabaraka wa ta'ala Adama xibarenga. Fa asa Adama rabbahu fa ghawa. Est-ce que ken ga sahana ba wonanta Adama danga asi? Adama na kutana ɲa bala, hada la yasih. Dan na qaida ngani kebe tuwanu no kunga, ken ga na ɲa bid'a ɲa ba, ken ga na ɲa kute ɲa ba, ken ga ɲa fofo dambe tiniya, la, laysa kullu man waqa'a fil bid'ati waqa'at al bid'atu alayhi. Wa laysa kullu man waqa'a fil ma'siyati waqa'at al ma'siyatu alayhi. Il faut na ku qaida ni bugume ya. Sere gebe ro bida no ko ken ta ɲana bida gume. Sere gebe ro kute no ko ken ta ɲana kutana. Ila akhiri. Ne saba ɲa murdu nga tinene kebe kembre ɲa futundana nga, kenta ɲana futu, kenta nda ɲana kutana. Nga tinene kebe lokute no ko nga, kenta ɲana kutana. Sere gebe o kusu wa ta o horo kitu ngaranto ɲa. Mais a ga bango da kota be nanti to mun to mo ko wara. Idan, o tino ma kute de, o ni kebe ma kute fe la, o xa wara itin kutano futu. Idan al khati ya wure ni kiyai. Allah faringa xanjondini i danga alxiyaman kotanga. Kan dingira Allah faringa xanjondini dingiro be ni. Al Imam al Barbahari rahmatullah alayhi a ta wa xanjondini fil qiyama. Ini kenya xila shafa'atul uzma. Sa fare xanjondi xore be a ga ɲana lahara kotanga sigira xa fanande minna fil qiyama. O moto nga sik sigira xe. Duna su gana meɲi. La wori ndo la xirne gana meɲi. Ko a ga da hadise nga moxon be. Allah fare nga jabi sallallahu alaihi wasallam. Ana sayyidun nasi yawm al qiyama. Soron cu kanan ken ɲa la. Ana sayyidun nasi yawm al qiyama. Soron cu kanan ken ɲa. Wa hal tadruna bima dhak? A di soro na ta xaytu fumbe ga da ken deberi ɲa ga ɲana seren cu kanan ken ŋa lahara. يجمع الله يوم القيامة، Allah qiyama, a tan qiyama ko Allah kafumandini الأولين والآخرين. A na lawalin do lakhirina su kafume يوم القيامة. A na famu alqiyama ko tangana su kafume في صعيد واحد. Donga bane. Hadise ke gille ɲan. Xa hadise ke legere ŋa do ko nanti ken bire hadama ku ŋa na tampi wo gan ku na ti ya Muhammad. I na mamuru gan. Ken di ɲi daga hadama no ko hadama di wara kata Nuhu, daga Nuhu no ko Nuhu di wara kata Ibrahim, i daga Ibrahim no ko Ibrahim di wara kata Musa, Musa no ko a di wara kata Isa, Isa no ko a di wara kata Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. أنت رسول الله وخاتم الأنبياء. Mamura ɲana Allah faren. Annabi ɲimmun su lagar, lagar, lagar. وغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Annabi, anke Allah a ga junubun su xafari. O boga dambi ala xafari, a do fumbe ga kande. An ya ta annabi danga, اشفع لنا إلى ربك. Annabi duroxoto an nan kaman xanjoda. Ko mun tampi. Allo bugume keta. Ken bire yogoni wo sikki futten noxo ŋa me raqu ŋa. Yo, ken bire de kiyen pilinka yogoni illu lo ŋa xajede. Allah ga na tangi ɲoŋo danga ken kota. ألا ترى ما نحن فيه, o ga fo be Mamudu anta no ko ɲaba. Digamen ken po de pingata Mamudu, barbahari ga digame ke bo kar tongu ɲa ko ta xunte na dalile ɲa kama dalile ke a fay kin kulunga ke be ko ŋanda. Nan tan nabi na xanjon dana ɲa xanjon di sigira xa fanan pay ke ken bire. Ko men cu gana me ɲi, i gana tampi. I gana gangunde annabi ɲimme ke gana giri. Kella xe annabi ɲimme ke na giri. A na awa Allah tabaraka wa taala na ilhamu ɲaŋa danga gan xaw digamu be ni ko ŋani ko. A na xanu ni ɲaŋa na sujudi na tana ŋa na giri. An ga fumbe mulla ɲaage be ga maxanna ɲaaga xanjonde be ga maxanna xanjo. وعلى الصراط. Fillandi. Annabi wa xanjondi ni kafa silati xa kamma. Soni ko hono xili kafa silati ya. Kafa silat, ha siratu, Arabun xannen ŋa, wono fasarni kille ɲa. Yo xa ke siratu a gana ko ŋa Arabun xannen noxon ŋa, sariya ke noxon ŋa, haqilen tele do fini filiya. Digame kibi ke do ga xaranŋen noxon, gese ke ya no koy no kanni bane. Bane ɲani as-siratul mustaqim, aya gana al-islam. اهدنا الصراط المستقيم. Ken ke wo do famu nan tondo silamaxu. Fillandi ɲani as-sirat ke be bambanten ŋa. Alxiyama beran ŋa, komo ŋa segena kamma i ga danginayi, i ga waqa jahannaba i tay. Ken ŋa, soni ko na tara kafa silati. Kafa silati kun ŋa, n ga da fo be simma, soni kan xanne ke di, kinni kafa ke be ga dara noxon ŋa, lasli ɲan digame ke sunna. Lasli ɲan digame ke ya, nanti, soronga danginti pomba ke be a kota. أدق من السيف, a ya misonta kafa laqqen ŋa, a na xonta kafa laqqen ŋa. أدق من الشعر، عفوا. A ya misonta yintin puncen ŋa, وأحد من السيف. A ya xonta kafa ŋa. Yo, n da simma ken kafan toxo be ga no. Nan ta misani, misani, misani ɲani. Nan misanon ta kafa xenkunte laqqen ŋa, ke ɲan cigi xus kafan toxo kere. هذا ما أظن, n da ke a simma, الله أعلى وأعلم. Yo. Silati ke gembe i ga konŋo, bonondi de sirat ke ani ga ɲa silati. Kafa silati. Yani ka sirat yani. Ma kempe ba. Watina jisru ke, ayni jisru ke, aywa. Ayna jisru ke. Jisr. I na ta dangal jisru ke ɲan cabati hadisu noxoni ŋa. A do sirat, i fille su sabati d'ailleurs. Ku, i su dene pomba kebe, duna mo manga dangine ti a kamma. Bana nga da, ke jisru be ko sasa. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, a hadise nga sabati, nanti, يضرب الجسر على جهنم وتحل الشفاعة. Ken na hadise ɲa, a sahanten ŋa na hadise gille ɲa na xay. يضرب الجسر, i wo pomban katta على جهنم, jahannaba kamma alxiyama kotan ŋa, وتحل الشفاعة, ken bire xanjonde ŋa i na fo laqinuni, xanjondano da. نعم. ويخرجهم, dingira fillandi ɲa fagan ke. Kafa silat ke kamma, kafa silat ke xa, a sabatiyen ŋa, awa, sefenta kamma, tuwanu noxundi, Soron dangi moxon xa ya kamma tuwano nda su sharha, annabi ɲimme ke yimme, awa hadisun kun koyini, soron ta dangi moxo bane ya kamma, xo arsalangu men ga do ko babu ma tantiqu bihi al alsinatu ke noxon ŋa, wa ta'taqiduhu al af'ida, nanti soro ku dangi moxon ŋa yatafawatun, i dangi moxonin ŋa i njawmey. Ha? I njawonta mey, i wo bakka bakka me wure, yogoni jey jey nan dangini xo fanke, yogoni na dangi xo mete ɲaxe, yogoni na dangi xo dara ŋore, yogoni awa, i wo kulumunu, yogoni wo derini, yogoni na xemi yimbe noxo. Parce que pomba ke na jannaba kamma ya, ke ɲani Alla ga dali, wa in minkum illa wariduha, ke illa wariduha, nanti sere su nta xa noxon ŋa, illa wariduha, manga dangi ti jahannaba kamma. Yo, yogoni kuna sima ko awre na la noxo ɲa la abadan, su dangi ti jahannaba kamma. Yo, yogoni na xenu, ko arsalangu men ga ko moxo be, yogoni na kisi, yogoni na halaki. Na. Idan ke xa na aqida ɲa, a tontonten ga ni, a sabatinten ga ni sunna noxon ŋa xo al Imam al Barbahari ga da ko moxo be rahimahullahu ta'ala. Tayyib. Siratu ke xotte, mana n ga da hadise ke be ko kundu sasa. Abu Sa'id al Khudri hadise ɲa na ga ti yudrabul jisru. Mais siratu ke xotten xa hadi a xa sabati, Anas ibn Malik riwaya ŋa, hadisu ku noxon ŋa, sahibe nga a ga ken ŋa na suwani, a ti, "Sa'altu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam," n da Nabi tirindi tana kanjondi n da ŋa lahara. A ti, "Min ga da dabari?" "Ana fa'il." Farandi ke ya ko sallallahu alayhi wa sallam. A ti, "Min ga da dabari?" Ana su ta Nabi da ŋa, "Ayna atlubuka yawm al-qiyamah?" N ga na muni na ŋur lahar kota, na murnu minne. Annabi jaabi da ŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Utlubuni awwala ma tatlubuni," an ga na ɲi murnu noqu fana be an ga n xawi murne, an ni muru ala sirat. Parce que ken bira wono ŋa, i ummatonun kamma gi demana. A ummatonun kamma gi demana, i ga dangini moxo be. Alla ga no kafiya ne ma xanjel ne, ummatonun. Wa ma min nabiyyin, ala aqidatana ko. A ta annabi ɲimme su nta du. ويخرجهم من جوف، من جوف. Na aqida, naam, na xatandi ɲani ken. Naam. Sikkandi ɲani ken. Naam. ويخرجهم, a ni bagandi من جوف جهنم. A yi bagandi na xa jahannaba noxon ŋa. Naam. Annabi xanjonden qabila bane ɲani ke. Wodo fanan ko, ken ni ummatonun cu ga na sigi bera. Fillandi ɲani, awa, na i dema dangini, awa, pomba. Sikkandi ɲani, yogoni goro yimben noxon ŋa, na kun xa nan xanjondi da ŋa. Bon, al-mudhnibina ni ku be na gadi ko al-khati'in, i tafsir ɲa fay kesu. Mudhnibuna al-khati'un inta bana. Yogoni ya faganu ku kundu sasa, awa sige ke noxon ŋa, bawni sige ke waxati ŋa goti yogoni futtun kiɲa, futtenŋa kiɲa na wera xenŋa. Ko mo ɲogoni wadu kinŋa xati kunga taxundu la ara sincira wumure. Ya, ken komen cunta bana kella xedi. Bawni hadisen cabati nanti, "سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله." Ken kota, comme ŋa do groupe xoro ɲeri ko. Nanti kun kun cu su telle, la ara sincira wuni ŋureya. Bon, a do soro tana ni beni Alla bane yimme a ga kuntu subhanahu wa ta'ala. A do jomo tana ni beni o ga simmana kunna nu ɲaagi ko wa, fumbe ga ko Alla fare say beni, siddiquna ni, saydun puru, a do kuntana, a do sere be ni لا يعلمهم إلا الله تبارك وتعالى. Bes suranta, sere suranta wasfun deberni Alla nemanga, ay me ban dangi en palle. An katta tiniyata, woy simmana kena no ɲa, woy simmana kena no ɲa, ye ay me banana tu kebe ge. Hasran. O ga dangi, an ga gira hadisi kebe kono. Naam. Abu Dharr hadisi ken. Kanne. Kata ani muru Anas ibn Malik. Anas ibn Malik. Anas ibn. Ken ni hawdu kena, kane wana sirat ke bicaga, bicaga pomba ke kutuna. La hawdu ke dingira nga sefengi be ɲana kamma, والأشبه بالصواب أنه قبل الصراط. قبل الصراط. قبل الصراط. Naam. Hawdu ke fuinta xare ke da kunto nga tele minai, kenna giri waxati ɲa. Kenna giri waxati ɲa yi, anda famu, kenna kafa silati kane. هذا والله أعلى وأعلم. An tu o dangi a ke o kibare. والإيمان بحوض رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكل نبي حوض. Ko ga ko mo ba ta nabi ni musu ga fuinta xare ma. Naam, xa, an tu masala bani gayno xa, Unabbihukum alayha, a ya ga ni nanti, alqiyama, i ga tini kube nanga mawaqifu alqiyama, alqiyama xibaru ku. Gollu kube ni ga koŋeni, i ga tartibini me moxo kebe kamma, nususu sahantonto maxa. I gi koyno i kanni na kanni kane. Illa ijtihadatu ni ɲanta, tuwanu nga duxuto i ndebarini, nanti ke gana giriyani, ke na batu, ke gana giriyani, ke na batu, ke gana giriyani, ke na batu. Wala hada tuwanu ɲogoni ga ti, surun ko mun gana ɲi wundini ani do dakku xore nga gilli, Muhammadu wumoto nu beni, takkingi ma xa xare ngira ga minne, i ga telle minne, dakkun taxira gana. Hari nda daga sigi bera ke keta, dakkun taxira gana, parce que kembere, inda sigi bera ke kamenen ne kiyella gana na filinka. An na famu kiye ke be ga filinkana ke ŋa xati, umutonu ɲogoni na daga lara sintiro wure, yogoni alhamdulillah, Allah na siro woni li kamma, ti golli siru tanani ya ga feti kun gollu be ni ko ŋe hadisi saba an noxo ŋa. Allahu ala wa alam. Idan, a ti wa ma min, a ti wa yukhrijuhum, a ni bagandi xa, min jawfi jahannam, jahannaba noxo. Ken xa sabati Abu Sa'id al-Khudri hadise noxo ŋa. Annabi xanjonde ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Annabi na bani no ŋa, a sabati nanti jahannaba ga moxon be soro ŋorono jahannaba noxo ŋa. Mana sere be ni Muhammadu motonu ɲani. I ga ma sauver. Pomban kamma kunna xenu. I na ro yimbe ke no. Hadisi gillen ŋa no a ga koy. Anas bin Malik hadisi ɲa. A'taqid. Danti ken kota, kun ga na ro yimbe ken xo i na bi. Mi ga fina. Wa kanu humaman, mi ga ɲa xo koren mo. Koro binni, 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 binni mo. Annabi na xanjondi kamane ni bagandi. I na degi deni wara lakke be ga tin daga naharul haya. Biranta kun xare. I ni wanki mi ga labe. Fate xaye. Fata senne, fata labante na funti bakka fata bure ke wure. Fata bure ke suna dotti bakka i xo, korme nga bakka fu nga moxon be, mi gan ciro, i ga labe bure be, i ni deni aljanna yi. A ken digame ya manan pay ke kundu sasa, wa a ga ti, wa yukhrijuhum min jawfi jahannam. Wa ma min nabiyyin. Ken palle ku ŋa ti, annabi ɲimme sunta du illa lahu shafa'a. Ganta xanjonde ga da. Yan, o darsu le gere ŋodo ko, nanti, o ga sergebe o sima nanti fuyinta xarani Mamudu bana maxa lahara ko. Barbahari do ko nanti, wa ma min nabiyyin illa wa lahu hawd. Nanti annabi ɲimme sunta du, ma ken ma dangi ken kota, wa li kulli nabiyyin hawd. Nanti annabi ɲimme su ga du, awa, fuyinta xare wo da. A ken digame xa dalile ɲanay. An na famu dalile ke a sahanten ga ni, nanti annabi jaabi inna li kulli nabiyyin hawdan yatabahawna bihi ayyuhum aktharu warida. Nanti annabi ɲimme su ga xare ŋa maxa, fuyinta xare ŋa maxa, inna li kulli nabiyyin hawdan yatabahawna bihi. Annabi ɲimme su ga fuyinta xare ŋa maxa, i ga wasunu me, ayyuhum aktharu warida, kompu ŋi fune ŋa minnana. Voilà. Kompu ŋi fune ŋa minnana, ma annabi ga tini, sahibe ni ndanga, mana ma i wumoto ndanga, wa inni arju an akuna aktharahum warida, nke njikke ŋa i nampu ŋi ya minnana. Iyo. Ken moxo bane na xanjonden xa, sergebe na simana Mamudu bane yan xanjondini. La, Barbahari gari kebe ko artungu ɲa ko, wa ma min nabiyyin illa lahu shafa'a. Annabi ɲimme sunta du, ganta xanjonden ŋa da wa xanjondini. Ke digame be kundu sasa gar ko, a sabati sunna ŋa. Abu Sa'id al-Khudri xadi, a ke a hadisen noxo ŋa, a si, awa, Alla fare ŋa tini, sallallahu alayhi wa sallam, shafa'at al-malaikatu, malaika nun xanjondi, wa shafa'a an-nabiyyun, annabi ɲimmun xanjondi, wa shafa'a al-mu'minun, mu'minin xanjondi, wa lam yabqa illa arhamur rahimin. Voilà. Waxati ŋa rini, ken bire annabi ɲimme ke su xanjondi duguta. Malaika nu ɲimme xanjondi na ya duguta. Sere siru, al-mu'minun. Naam. Sere siru, xanjondi na lahara kota. Xanjonden te xenpe na annabi ɲimmu bane. A sabati hadise ŋa, hadise ke san dengani, hadise ke Bukhari da bagandi, Muslimu da bagandi. A ko ŋi moxo ɲimme yimmene, kiyayi, shafa'atil malaikatu, wa shafa'a an-nabiyyun, wa shafa'a al-mu'minun. Wa lam yabqa illa arhamur rahimin. Ken bira toxo manne, xa ken di moxo su soro ɲogoni finne jahannaba. Soro ɲogoni har sa kungal haran korsiro. Nabi ɲimmun xanjo lumma kiɲa, malaika nun xan lumma kiɲa, sere sirun xan lumma kiɲa. A toxo manne wa ca, Allah banan toxo. I kun xanjonden palle, an na famu, Allah tabaraka wa taala yi mene man kita, i tala soro baga. Na nabi di ko ke ngadi seno ko nga, nan ta Allah tabaraka fa yukhriju minha qawman. Allah ya soro yi meni bagandini jahannaba no ko nga lam ya'malu khayran qat. I wi mu har khair bani ma dama dama. Allah. Har khair bani ma dama dama. Ken bire qad adu humaman, i ɲa koro, koro binni, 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 binni. Bon, ken ni Allah tabaraka wa taala sago ɲa kebe ga linga danga ga ɲana. Idan. Cheikh, ken na, a toxo, annabi ɲimu ku xanjo no be an ga ra ko. Naam. Xa, xanjo no ŋa na kin xere xente na ta annabi bane alayhi salatu wassalam. Yo, ken ɲa faga na ash-shafa'a al-uzma. Ash-shafa'a al-uzma, ken mamur bane ya xalle. I fay ken ɲa, xo faga den ken ɲa danga al-maqam al-mahmud. Al-maqam al-mahmud, ke be ga Qur'an. Ke be ga Qur'an ya. Naam. O ga tin danga al-wasila. Ke be Allah fare ga janti, ama ko hadise no xonga ba. Ga to wona fas'alu Allah li al-wasila. A ti sigira ga bane na sere bane na kitana lahara. Mamma ke wona hadise. Naam. A ti sigira ga bane na sere bane na kitana lahara, ta kitini sere fili. Xana la ɲaga na kiniya. I be ndalla ɲagi danga ken hallat lahu shafa'ati. Nka xanjo de daga nka da. Lahara ko da min xaga xanjo nanda. Kinya fay ke rini salle su fallenga. Matu man na famu. O ga tini, اللهم رب هذه الدعوة التامة. من نبتا؟ والصلاة القائمة. آت محمدا الوسيلة. Ke be ga ɲaga na manani. Fera ke be ga ta sere suma kano fera bane kolo ti yani sere bane ana wutu. Wona Allah ɲaga ne ban Allah ngana ke ma. الوسيلة والمقام المحمود. Ma ke a fe? الوسيلة والفضيلة. الوسيلة والفضيلة. Mana bata? وآت محمدا الوسيلة والفضيلة. أكمل يا بني. أكمل، أكمل، أكمل. اقرأ عن قدم. محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا للذي وابعثه مقاما محمودا للذي وعدته. الذي. للذي. الذي وعدته. نعم. Riwaya ɲa goni woti mani ati, إنك لا تخلف الميعاد. Riwaya ɲa mina ko nanti ken tatmim be ga no ŋa sa ante fi hadis ko nanti. Xa muhim ala kulli hal. Non, Cheikh, an ga ni Sulamul Usul ke tafsir ni. Naam. Comme hakami ra kuno, a ken da xanjondu hilla xere xere annabi ke, annabi da alayhi salam. A ga ti, كذا له الشفاعة العظمى كما قد قصه الله بها تكرما. Ado yashfa'u, thani yashfa'u. Folla ximuɲe de. Yo, yashfa'u fi istiftahi dari na'im. Folla ximuɲe de. Yo. Aljanna folla ximuɲe de. An ga to mo kiɲe ke ŋa, an ga rin kame. Mo kiɲe. No. O ga rege ba to, an ga to mo kiɲe janna be fi. Aljanna fi. Ko biro an ga te xanjonde maqam al mahmud ke, ke ɲa xere xere, ke mbana xere xere. No ko ke be o ga to maqam al mahmud ke, ya ton xade, a ken pay shafa al uzma ke ya. Shafa'atul uzma. Bawni kille ga ya no ga to maqam al mahmud do fo be an ga tuwa ba. Duna suwana tigana ke. Parce que harande li ɲimmu ɲimme nda daga kati fofa sunu yilla nde barkati Muhammad. Kembire komencu tampi jinna do hadamare mencu. Annabi ke kamane ke gana, no, annabi ɲimme ke gana kamane kanjo anari kiten karaba hadamare mencu. Tigande tana sugar ni fana la tun qala al maqam al mahmud ken ke dingirasi. Na kutu kutu. Xa ke mure fati, nanti ku shafa'a anta kun dingirodi. Xanjon dunga kun dingirodi. Sahih? Naam. Idan, وما من نبي إلا له شفاعة. Janka sabati nan da nabi ɲimme sunta. Xanjon de nganta ɲana ba. وكذلك الصديقون, ha? Ya, tongondana horun kana kundu. Xanjon du ɲani xadam. Naam. Bana ne, hadise ke be ngel ko birenu. Hadise ke gati, awa, شفعت الملائكة. Malaika nun xanjondi, وشفع النبيون, annabi ɲimmun xanjondi, وشفع المؤمنون. Diga men ɲeme. Sere tirindindine sahaba ni nga ketaba. Manna tirindindi awa, ton kadi shuhada ni nga. Seydin puru. Bana gati وشفع المؤمنون bane. هؤلاء كبار المؤمنين. Mu'minin bo xoron no koy. والشهداء والصالحون. Xoy megara kuko, Barbahari megara kuko, mo xombe rahimahullahu ta'ala. Ku su sabatinto ɲani hadise nga, hadise ke gani muttafaqun alayhi, Muslim do Bukhari ga gamay. ولله بعد ذلك, ken palle ke ta walla danga تفضل كثير. Yo. Fo nan cira ko xore Alla maxa kembere, siroyi xore Alla maxa, a ga dabarni fi man yasha. Sere be da linga da ke. Har ku be ni ga ma golinya, i digamen pagal ke nya, di se ke be ga ngada ko birenu. Naam. Alla, nanta Alla tabaraka wa taala kembere. A na soro raga, a na soro ganne ba fa yukhriju minha qawman. Alla na soro bagandi jahannaba do honga. Kuncoro lam ya'malu khayran qat. Kun wi muma i ma khairi dabari kembere qad adu umaman. I ɲa awa korbin to korbin ni binne sinan xoro. Xa kamane na digi bagandi ti i fa samunta. Kendi keta, hila kapano kunta kendi de. La, abadan. Fofo khaliduna fi nar ngar fofo raga. In kunya khil haqqat alayhim kalimatu rabbi. Voilà. Kamane ngada laydu be raga. A ga na nantine kati kinnu kuna ahlun nar ni ɲayi. Kunga kunta rono ku shafa'atin noxondi. Abadan. Kunna Alla yi me kalima ɲanda kullaga. Yo, kalima ɲan Alla ga nota ga kinga subhanahu azza wa jal. Wal khuruju minan nar. Ana famu. Ado ana mana ni ina bogu yimbenga. Kun kamani na bogu yimbenga ba'da ma ihtaraqu. Ko palle ga bi wa saru ga gari fahman. Koro. Ila gari ko koro, koro binni, binni, binni moxo ŋa. Alla ga no tanga ke ŋa, subhanahu azza wa jalla. Yo, ke ɲa ni, ewa, ay ko Bukhari, an ke tirindinde kundu, hadise ŋa Bukhari ya, a ga sabati bakka Alla fare moxo sallallahu alayhi wa sallam, nanta ti, amma ahlun nar. Amma jahannaba dunkonu alladhina hum ahluha. An ga tu kumpay ke, an pagar kubeni humul kafara. Al-fajara. Al-fajara, yani al-mushrikun wal malahida. Amma ahlun nari alladhina hum ahluha. Faren jabi jahannaba dunko ku kumbeni a ga tegeti kubeni. Iya gana dunkonu ŋa fa innahum la yamutuna fiha wala yahya. Kunna no ko ɲayi la ya, ko Alla ga da Alquran la yamutu fiha wala yahya. Muradin na kusu do koni, walakin nasu asabatuhum an-naru bi dhunubihim. Hadise ke, ken hadise de labandi. At xanjundi ke do kuben sugi kon kundu wacca. Kuno soro ɲayi junubunu ɲaga di rondi yimbe. Yimbe lekke di junubunu ɲa batte. Naam. Aqida nta xura tammundo kabundi. Kendi kube no angari ko sasa. Naam. I gana bogo yimbe kedi. Naam. I dengene minay. Ini denne narul hayat ke. Xare kebe gano ngai gatini biranta kun xare. Naam. Indi denno bawne tuwano no ko ngananti inna Allah, inna al-jannata tayyiba. Wala yadkhuluha illa at-tayyibun. Aljanna senne ɲani, sere suntorono ya senne. Indi girindi jahannaba, ini denne nahrul hayat ke. Ini wanxino mi gallabe, fata bure ke su, suna dotti bakki ya fata senne na bogu. Ina noro mi ga ɲalun xe kembere ini wutu ini den aljanna. Naam. Kende faringara hadise ke kama kannama yambutu fi hayatihi habbu hamil. Naam. Sayli fi hafatihi. Naam. Kem Tamsil ɲan ken. Ken na tamsil ɲa. Parce que an ga to annabi ɲimme ke sallallahu alaihi wasallam arabe ɲan. Yo. Bon, arabe ɲagani, arabu nga taxu, i ga fofo tu gunu kuno ko ni nga bo, tasawurat ɲani gima. Naam. An xare. An gana fo be tifi. Do xare ngaralin kambo. Kambo koy. Ngaralin. Jike gana raga tele. Jike gana raga tele, ga tele, ga ni wure. An na famu kenga siruna ga faram pro nu moxo be. An ga to ken param pare ɲani. Donc a da tamsiru nde bari kun kama ni ga funtini moxo be, i fate ke ga faram pro nu moxo be, ay ko fo funti an gana ro do non kadi, xare kampo, tun kadi o bangu ga ko folo. Matu ko kun folo. Yo, so ko ni gajaga. Ya, ya. Idan folo, mana, jilla kun, fo be ga bakawno nga. Waxati ni an gana daga no nga surtout mulle nga xati nga gana faram pro fay. Fatama sudo xempante. Yo, kunga bakka i ga faram pro moxo kebe. Kube ni gani bugu jannabi ngarnya ngani ga ko kore sinan kor binni moxo. Indi den nahrul hayati ke no ko nga. I ga di wanki. I xa bakka i foto ku bakka kundu ɲanan punti nan param pro. Xo ngarali kambe ɲi tire, ɲi tu moxo. Naam, Allah ga no tanga jahannama. Naam. Ya. Tonto tammundo kabundi. Wal imanu bis sirati ala jahannam. Nan tongondi ti Kafa silati ay sakka jahannaba kamay. To kuna digamu ɲa, sefenti kamma ahlu sunna wal jamaa no, ganta sefen ɲani kamma. Kutubul kalami ni noxoni ŋa. A na famu. Maqsadu ngani kebe nanti muslimen danga, an nan xawa tongundinti kiya. Maqsadu mpati, comme kitabe ke wona lo jadulu ya, kala mutakallimuna ni nga jadulu ni be, jidalu ni be ni debarni, lanna kunce yenta muslimen cuyi. Ira ɲana yimme kuɲogoni, ina muslimen cikkandini dina ɲayi. A na fo simma fo be a ga ma ɲa simmana. Yo, soron ɲogoni kutandi xanjonden ŋa, xo Mu'tazila ni. A na famu. Soron ɲogoni kutandi xabure ɲangan xaten ŋa. Soron ɲogo xa kunkun cuna na ragata nanti tuwaxu ɲa daga moxon ni ken ŋa. Fofo kati ga fati digan kullu konginte ɲa, har digan kullu konginto ɲimeni yogoni ga Qur'an noxon ŋa. Soron kite na jadulu ndabari kamma. Faramare fo be ga fati digan kullu konginte. O sere be ni ga da sunnan xana kari. Sunna ɲime mumana kari. I ga, awa, fofo nti maxa na Bukhari critiquer falle. Fofo nti maxa na Muslim critiquer. Fofo nti maxa na sunna kitabu goron critiquer. An ga na ri, an ga na ku aqida ni ko kun kaman ni danga. Aqida ni be ni ga sabati ti Bukhari ya, i ga sabati ti Muslim ya, i ga sabati ti kitabu, sunnan kitabu ɲa. An ga tando kin kama ngana me futu diga me nga maxa wanan juwa. A ga nan juwa so an ke ɲa fari tuwana. Tuwana fatawa. Lakin yere nga fo be kon xana nga, xa ga na ɲi suguni ngara xaramundi. Salafu ni nga da buguti kille be ko, xana bugutay. Salafu ni ndi kan kille ko, i tan nan diga mutu soronda nga, i hakilu nga, nga puɲe. I ma tan nan diga mutu soronda, tan kin tuwa nga kiɲe rexe ke ba na ken ko soronda. An ken tuwa ke kiɲe rexe ke be, se Allah ya diga mun xaranga kitabu no ko kafira ko diga man fofo torno. Ma yille kun diga mu ya serenda, sere be ga bada mu kunci mane yimme lewa wi mu mano. An ga ni ko nga danga, yo ko an paga do to ko xare ya no ko nga ranta bakaro. A na famu. Parce que sankunte nga jikku bane, labudo tuwana na ken tudan battenga. Sankunte fofo nta kittenga hakkile mbal. Hakkile mbana na kitte. An ga na toxo tini yogoni ti, yogoni ti, yogoni ti, yogoni ti, yogoni ti su, a hakkile ngar fumbe raga kun diga mu xa nga mamula fa to ngoni ti. A kenta tu, mawazin ilmiya ni be ni ga tuwana maxa. نرجح مسألة على مسألة بها. Uga masala jitandi ni masala kamma ti mawazin ni be ni. A kenti tu. Waxati ni ɲogoni hakkile ngen fo yogo ragana. Tuwana na ti tongunta hakkile maxa. Parce que mawazin ni tanana ke maxa ga xencindin ti. Tuwambalin kempe. Tuwambali mawazin ni tama. A ken mizan fana be a laga da taga da gari ni ɲen kamma. A toxo na hakkile. Tuwana ke bana na demana na tino. Yere Allah dali ke. Khalas. An ga hakkile ke gari ke bere kempe ke. Wa an ga na yere xadi. Anti yogoni ti ke, yogoni ti ke, yogoni ti ke, yogoni ti ke, yirime suxiya. وما عنده رصيد علمي، كيف يعمل؟ Ana ɲana kammo. A ga tene simeti hakkile ke bana. Hakkile ke gari ke be ragana. Pourtant katini, ko, ka gari ke be ko de, pourtant hakkile nga ragana de. Ante le suru ɲa sankunti. Ma ke ɲa fe. ولهذا, kuna fini ɲa wan xawa tunu nanti sabatin to ɲana xabure yanga xate ɲana no. Nanti raqiya ma ko tanga xanjonde ɲana nabi ɲi mum maxa no, xanjonde ɲana sera siru maxa. Xotini ɲogoni xa, yo go soronga simana ko nanti xanjonde ke annabi ɲimme mbane la, annabi ɲimme mbane, fe annabi ɲimmun cuwani. Filandi, malaika nun xanjonde, sikkandi mumin ni, ncer siru xanjonde. Qaidan ken niyata, attention, inda sera siru xanjonde niya. La xiyama kota xanjondu cu qaidan niya, sere xanjonde ni sere da illa bi idnillah. Malla gana dunya nan xanjonde. C'est-à-dire non xallen peta Allah ɲaga no. Diga men to joppen kunu. Nan ɲa, nan xanjondi kate da ba. Diga men joppen tino. Diga men joppen tira. Katini nga jalla maɲawara. Sefe ɲa. Awa, dugune Shafi'i. Voilà, voilà. C'est-à-dire que sere sire ɲani. Allah wa xanjonde. Xa, a xa sarti be ga kamata katta ga xanjondini, ana muru kamane maxa. Inan xanjondi katira. Kamane ngana tada ay, xanjondi sartara danga. Diga me. Ken diga me ken. Xanjondi. C'est-à-dire maxa simman ke kismanu kunda, wala xoxonu kunda, mais inan dunya da yime a finan xanjondi. C'est-à-dire an xana bire moxo dunay har xanjonde nga talanda. Maxa bire moxo dunay har sere gana ti xanjonde na da kamane nga yele. Mamudu Ima alayhi salatu wassalam, aw moto ɲogoni busno ya fuy taxare kamala. Soron na ri nanti i tele mini xare. Aw moto ɲa. Malaika nu ni na ka. Annabi na sigi a na ti ummati, ummati. I na ti annabi an ta tu kugar fu mere barama. Wallahi. I ga na annabi soro ɲimme buse. Hein? I wo korne sere kisimare bus na. I wo korne sere remme bus na. I da na xambire moxo yi. Moxo be xanjonde ga telanda laxara. Xangana bire moxo yi, moxo be xanjondi ga terni daga da, xo anga ɲamu kabiri ɲa fi dunya. Muttabi'an lil hawa, mo fofo kan linganda. Aw ku kismani ni woli ɲa, ku kismani ni ko wala ko. Parce que ko tan kismi ke men. Inta dum na ga xanjondi nanda fara mo xanna ala xanjondi. Ken xanjondi ke ni, yiro falle jahannaba ma. La, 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 Ibnu Naim wala. Wa xanjondi fana be o ko ni sikki baranga fina wara xanjondi fana ke be wara amma ke ngora fina. Kenne, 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 ah, kenne. Abe, kenne, kenne. Non, xanjonde ti kenne ko ba. Mam ngudo ku digam be ko ɲiriya. Ah, oui, oui. Xanjonde nga no, xanjonde nga ka fasilat ke kamay. I kube ni xaga na xenu fo no ko jahannaba ke no ko xanjonde nga ɲani xada xati. Ah? Xanjonde ko jumlo ni sikki be no angari ko. Iyo. O de sikko a ko xa ke ma kutu kusuko. Mais xanjondi tan, xanjondi xabila ni fillo to falle. Parce que xanjondi ko xabila ni karago. Ash-shafa'atu uzma. Uzma ke, voilà, uzma ke, nda ke famu si. Voilà. Ken fare. Hana, hana ke ko. Wala ke ɲane, comme kusu gana me. Wala tampiye ke gana ko be, gatini. Tampiye ɲana su, xano ɲa. Yo, xano ɲa fo kote kote ke. Yo, fo kote ke no ɲa. Voilà. Ke ngana girno nga, fe ke kamma. Sirat ke kamma. Sirat ke wano. Xanjonde nga no. Comme ɲogo na Allah ga xanjon, Allah fare nga xanjondini, kamane ni wara nan dangi. I ken no koy soro soro xara xanjondi. Ah? Ken no koy soro soro la xanjondi. Sere suru la xanjondi no. Voilà, nke kese ke. Sere suru la, à partir de fana ki bana, diga mi ke faga ɲido ki ay. Fana ki bana yani, Muhammad alayhi salatu wassalam, hadis en pagari do kenya nanti ken kiɲini sere bane kolotiya. Aha, ken Muhammad. Kenya fay ke gana daga Nuh no ko agatini ke de, ke Adama no ko agatini Allah ti ke maxa yitte ni ke de, ya gunge. Ya Nuh no ko awa xanjonde duwaw bane ya na lagari kiniya sere suwa ga jabini ke Allah ɲagana isoro ɲora na lasu yora di ya gunge. Yani, ni ga jofe Muhammad alayhi salatu wassalam. Voilà. Ken bire ke dan ke, o ga na giri no ŋa, xanjonde tana be ga no ŋa, jahannaba lemu ku be ni ga xenne jahannaba xanjonde ŋa ɲaana de. Xanjonde tana no, xanda kiɲa aljanna po laxe ŋa, xanda konko itini to ŋuni de. An to an giri, an giri timine. Il faut na liti Mamadou falle, Mamadou ya lini fo laxe konko. I na ti dan ko na tin ke Muhammad ibn Abdullah, xar ko me, xar fo laxe ŋuni ko mun tampi. Fo laxe na ŋuni, xanjonde karagande ɲaani fi raf'i darajat. Annabi ɲimme ŋa xanjondini daraja ni ŋurginde ŋa, aw motonu be ni ga aljanna noxo ŋa. Ah, i yogo ni daraja ni ŋa ma wurgi. Ah, i titre ni ŋa ma xoro siri, a na xanjondi, nanti n kama ku segendi kammu ŋa, ku ni sahibe ni mulla bur, i tintondi sahibe ni ku kammu ŋa fon. Masha Allah. Ken ŋa taji ke, a su wa no mulla. Ah, a su wa no mulla de. Ah, Allah ganna ɲaŋo. Amin, inshallah. لكن هذا يحتاج إلى حب الصحابة والصالحين. Wallahi. Fo na sara sirun xanu. Fo na sahibe ni xanu. Fo na sara sirun xanu. An ga na sara su xanu duna la qiyama ko tan Allah tabaraka wa taala an tintondi na martaba. Wallahi. Xa ga na bara sere. Sere be ga ta Abu Bakr kaza, Umar kaza, an ke ga sere sirun kamma ngi kana. La har ko dan kun ga na ni maratibi ni xa kunni hayna ko sanu ɲa. Cheikh, ke xarambala ko ɲa ke nge ma, nge sinde. Wa nga ta siren. Xarambala ko ndo yonki lumu batiye. Yes, yonki lumu batiye. An ga ta siren tu xa. Na ma ngatu yonki lumu batiye, a xa na siren tampindiniya. Yonki lumu batiye, an xa na siren tampindiniya. A do dina nan duro ko to maxa politique ro dina. Di manan ka xungol le ɲa xoron to talla. Awa ku siya ni ga ke politique xibare be Umar wandi ka ke ɲa de, Abu Bakr andi ke ɲa de, an xa na daga du jarabi di battenga. An na laxe mbugu kun xibaar na, an ken na tongondi ta Allah ta tabaraka wa ta'ala. Naam, Allah ganna tawfiqi ɲaŋo daga. Amin. Wal imanu bis sirati ala jahannam, nan tongondi ti kafa sirati ŋa jahannaba yimben kamma. Ya'khudhu sirat man sha Allah. Yere kuna Allah gana serebe toxo jahannaba, siratu ke maxa. Siratu ke na Allah gana. Sha Allah yere mashi'a kawniya ɲan, mashi'a shar'iyya fe. Mashi'a kawniya ɲan. Bi maana yere a wureniya Allah gana serebe toxo maxa a ŋutu. Naam. Voilà, خلاص. Gana serebe toxo, ma daga Allah gana ni wala, no, Allah ken cogo fe seren xanu. Ken cogo fe ti me seren daga jahannaba. Wallahi. Kama ne ki tabaraka wa taala huwa arhamur rahimin. Lakin a da killunya daxandi a da xanun xaso gondi kam. Sere be nda killi bure ŋutu. Xannu ku be ga soxonda kamana lagana. Xalas, digamen procédé. Xa ken ŋa, a di Qur'an ku yanqandi, ya Qur'an ke yanqandi na annabi ɲimmu ku xay, na diine ni ku su riti, rahmatan lil alamin. Kulu duna dun ko nun cuwane. Ni be nda daga fota na kite ke da, ken ke nan. Idan, يأخذ الصراط wure na manne, kille ke wo soro lagana. Mana ni xenundi. Sirata, kafa sirat ke. So, awa so ŋutu ni xenundi jannaba yimbe ke no xo sere su Allah ga toxo maxa. Allah ga no ko toxo maxa. Sere be ni ga ma dangi gollu de. Ŋa ga. Be ga ma dangi, an ga dangi ni kafa sirat kamma no. Amma kun gollu de. Amma golle de. Ana lagana de. Fa خلاص. ما في شيء، ما في. جارب انت. Ana lagana ba de. Kamanen xanan toxo maxa, parce que ken xannu ɲa raga. A da xata ga ti ke ɲa yi. I be nda ke ɲi ŋa ndari yere maxa wara ga dangi. Xalas. Allah. Ken da ro kalalibu nu ku be nu faren ga di ko hadisi. Kun kalalibu ni be na ngari xibarun xara wal haska do sasa, a do ɲogon jasi ku be na ngari su xibarun xara i ga kitabu noxon ŋa. Ken tu su be ni ku mana me xen goppu. Be ni su su ga jongi jongi do fonkaro ku i ga soro la ken tu su jahannaba ɲamari, jahannaba noxo. Jahannaba ga golɲa ɲokku ɲa noxo. Jahannaba golɲa ɲokku ɲa noxo. نعم. ويجوز ما شاء الله. Allah xandi be waranga dangan xana dangi. Sera dangi no ngada laga manga ranga dangi de. Ke ما شاء الله wure no ne ro ni مشيئة كونية، ليست مشيئة شرعية. Yani no nga ncembente ɲande, nje ɲande de, ken ta dangi de no de. Fo kamane ke na ngara na dangi. A xa nta ŋa langa dangi no gari kebe ko bire ken ga fe. A na ɲa ngara dangi en golle. Condition. Place a na ɲa ngara dangi en golle. Donc, مشيئة كونية ke do مشيئة مشيئة كونية do مشيئة شرعية. Inta bana bo i baxsu ngille ɲan bu. Nda mi sharhan dingira gabay. Yo xa مشيئة شرعية a wure ni ya fo be galli ŋa la da sariya ŋa. مشيئة كونية ni kebe Allah ga da kebe wara ɲa kawnu noxo. Yo ke ŋa baxsu ŋa a gille ɲa. مشيئة كونية, a ken ŋa nga ba ko ɲindo fo be.